Mutuuzo naagira ngu abazaire baine kurekyeraho omuze gw'okumanya ngu abarikushoma eby'emikono nibaba bagwire. Ekanisa ekatukunda yatukwatiraho nyabura enywe mwebare mwatuzaara. Ebintu bya technical schools nibitwara sente nyingi muno. Katukunda bwija isomero rya technical. Nyabura enywe mureka kwimukirira kambaza ekya technical kyonka nikwo nikaari. Mutwara abaana abatarasoboire kusoma kugenda hara muno rundi abasoboire kusoma bakagenda hara bakaserra emirimo ekabura mubatware mu technical school yaitu e Katukunda. Minisita kugamba ebi n'obu abaire ari aha mukoro gw'ekanisa ya Katugunda Church of Uganda omu disiturikiti ya Bunyangabo obwo ebaire nejaguza emyaka igana kwiha etandika. Nimbasaba ngu obu turabaga nitusabisa, eki nakyo mukinagemu, turiise omwoyo, baitu n'abaana tubahereze career guidance. Obwo barikujaguza bashaziremu kutandikaho eirwariro rya Katugunda kuhwera aha kutunguura eby'amagara omu disiturikiti egi. We chose to start this health centre as a monument to remember the 100 years we have been in existence as a church but most importantly this place is far away from where we get services in terms of health services. Brigadier Ronnie Barya obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu, ho nawe ashabire abagwetabireho kukora kureeba ngu baatungura entaasya yaabo obwo barikwejumbira omu by'obuhingi n'oburiisa. Hence our household income in order to achieve a good standard of living. I want to state that the most economically democratic sector that can cause inclusive growth is really agriculture. Gashakwa Jonah Tusingwire.